хӀинца хьайна хӀун хета, хӀун эр дара? Суна? Ва алейкум салам. Ва алейкум салам. Суна хетарг-м, это, массо а бусалба стагана хетарг ду. Уггар хьалха стаг бусалба хила веза, тӀаккха нохчий хилча могуьйтур дара сайга хаьттича. Хьо 40 шарахь, со куьйга кога ира хоьттучхьана, цо мел беш бу бохам, хӀокху керста наха беш бу. Сан ши ваша вийнарг а керста нах хета суна, Казахстанехь, вайн дай выселять йинчу. Со кхоьллинчу Делора боху бохтуй бу-кх. Со гӀода юкъа ихкина, араваьлчхьана, лелийнарг а, динарг а къонахчо дуьйцур дац, дийцинарг къонах а вац. Дера доӀа деш ду шадерг а, аьлла. Шеко ма ца хилла, сан даг чохь дуй хьуна. Веданам ведам ю, кхетий, аьлла. Лаьмнаш дӀашаьрдичи а дуй хьуна. Бусалба стаг, бусалба долу кийрахь а долуш, ла илаха иллаллахӀ Мухьаммад расулуллахӀ ала хууш волу бусалба стаг дуьнен чохь а волуш, керста тоьлур ву аьлла, со тешаш ма вац. Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. И сена тӀехь хӀинца-м дӀатоха хӀума ю, Дала мукъалахь, кхетий. ХӀилла а Ӏемина вай нохчийн кӀенташа. И шадерг а гӀалатло сена тӀехь хета хьуна суна аьлча. Йохийна йолу танк вай кӀенташа, ас йохийна а олу. Эккхийтина тӀай, ас эккхийтина а олу. ТӀаккха вийна волу гӀазкхи ша вийна а олу. Иштта ала мегар дац. Оха бахьана лелийна, Дала ша хӀаллакбеш бу уьш аьлла. Ала дезаш дара и хӀума. Кхетий аьлла. И куралла Далла а еза хӀума яцара и дуьхьа. Кхетий аьлла. Ас дина хӀума а дац хӀокху тӀемехь. Ас бахьанаш лелийна. Дала со Ӏалаш вина. Патармаш кхачалахь, арш тӀехь летар ду. Арш дуьхьа, кегдала меттиг хилахь дуьхьа, берзо санна дуьхьа, тӀе а детталуш, легаш Ӏуьйдур ду. Ла илаха иллаллахӀ Мухьаммад расулуллахӀ бохуш, Далла дуьхьал синош дӀадохуьйтур ду. Селхана хӀокху дуьненна а везаш, аса нехан санна доьналла долуш, дика кӀант, парламентехь болх бина, Хантиев Юси, хӀокху куьйгашца цхьаьний дӀавуллуш, цкъа юххехь хилла со. Сайн гинарг дуьйцур ду ас. Ас лахтийчи, ой, кховдочу хенахь, со кхоьллинчу Делора вела ма велара. Тхох ваша ма ца ваша. ХӀунда аьлча декъала хилла. ХӀумма дац. Салам дӀаваханаш дала цуьнан. Цомар ваьлла и, да. Сержа-Эвла. Сержа-Эвла ваьлла. ТӀаккха дӀа мичахь метта воьлла? Хьо метте иштта охьавоьдучу хенахь, цхьа кешнаш ду-кх. Аьрру агӀонна, больницина тӀехваьлча. Вийна ара волуш. ХӀа, ара волуш, дац, хьо больницина тӀех ма ваьлла, аьрру агӀо кешнаш ду-кх. Мича ваьлла хаьа, тӀаккха хӀокху Эвлара вара, и Дела реза хила, хӀокху Эвлара кӀентий дика хьойзи, каш доккхуш, вуьшта а, леша бохуш. ГӀеххьачул Ӏилмех а кхеташ, дуьхьа, орӀа а хӀума а хууш волу стаг волуш тӀе дара и, дуьхьа, дукха хабарш дуьйцуш вацара и.